Республикӕмӕ кусӕг балцы ссыдысты Уӕрӕсейы цалцӕггӕнӕн-арӕзтадон къабазы егъаудӕр куыстуат «Норникель»-ы минӕвӕрттӕ. Сӕ сӕйраг хӕс иумӕйаг райхалинаг фарстатыл бакусын, уыимӕ абитуриентты хсӕн саразын нысангонд къорд. Уымӕн рахай кодтой 162 бынаты. Уыдонӕй 130 уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдӕтты студенттӕн, 32 та астӕуккаг профессионалон ахуырады минӕвӕрттӕн. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ ахӕм ӕмгуыстад уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ сисдзӕн зонындзинӕдты хӕрзхъӕддзинад хорзырдӕм сахаддзӕн квалификацион цӕттӕдзинадыл. Хӕххон-металлургон институты студенттӕ ӕрвылаз дӕр ацӕуынц практикон ахуырты хӕххон-металлургон куыстуат Норникелы. Уӕвгӕ уый фӕстӕ та сын фӕзыны Уӕрӕсейы металлургон куыстуӕтты фыдӕбон кӕныны бар. У нас в этом году есть целевые места от этой компании. Мы сейчас их предлагаем нашим абитуриентам на конкурсной основе. Следующее направление, которое мы обсудили, это возможность утверждения совместной программы по работе уже в следующем году. Это расширение, во-первых, территории, откуда представлены абитуриенты, потому что сегодня лишь, скажем так, зацикливаться на какой-то территории одной республики или одного региона достаточно, может быть, недальновидно, поэтому мы идем очень широким таким шагом, то есть Северокавказский округ в наших планах по освоению. И у Норильск никель-ремонта есть большое желание и возможности трудоустроить всех грамотных, хороших ребят, которые готовы получить техническое образование. 13 азмӕ хӕххон металлургон институт бацӕттӕ кодта, сӕ цӕттӕдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕмӕн у, ахӕм кусджыты. Рауагъдонтӕ дарддӕр дӕр тырнынц профессионалон бӕрзӕндтӕм. Бацагурынц канд нӕ бӕстӕй нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Кусӕг балцы фӕлгӕты делегаци бацархайдта хӕххон ӕмӕ арӕзтадон къабазимӕ фидӕны йӕ цард сбӕттын фӕнд кӕмӕ сӕвзӕрд, уыцы рауагъдонты дипломон куыстыты фӕлварӕнты дӕр. Действительно были на защитах ВКР и горное дело, и строительство присутствовали. И очень понравилась защита на строительном факультете. Результатом на строительном факультете у нас 21 анкета заполнено и 21 приглашение вручено. Мы договорились о постоянных контактах наших, взаимодействии, проводить ежемесячно, один раз в месяц ярмарку Норильск ремонта, представлять, рассказывать людям о нас.